No, encontrámonos aquí na entrada de Filgueira. Viñemos á misa da Virgen dos Remedios, que se celebra como todos os anos, o día 8 de setembro. Entonces, pois, quixemos vir porque Maruja gústalle ter un recuerdo da misa e da procesión. Hoxe está un día moi bo, é día dos Remedios aquí en Filgueira, e viñemos á misa, que hai moitos anos que non viñamos. Viñamos o fiá máis e vimos comer unha merendiña aí debaixo dun carballo, se Dios quere. Solo tú, Señor, solo tú, Altísimo, en la gloria de Dios. Amén. Amén. Oremos. Para que cuantos hemos recibido las primicias de la salvación. Sentíndonos del lugar de Filgueira, que os peregrinos que han venido de las parroquias cercanas. Hay un hecho de todos los días que lo ponderamos muy poco y que posiblemente sea lo más grande que puede vivir el mundo, porque lo ha llevado en su caso. Nos congregamos hoy aquí, nos llenamos de alegría, de belleza, de motivación por celebrar esta fiesta en honor a Nuestra Señora de los Remedios. Y vienen las personas de fuera, los familiares, los amigos, los conocidos, los devotos de Nuestra Señora, y se reúnen en las casas que tanto recuerdo y que en estos momentos nosotros también, que sirvan no para.